Mi come over here. A dem here now, gi mi a chop, mommy. How yuh chop? No, mi give her, she ask mi how yuh chop. Never take on one baby clean. Tell my rival, a we still a win. Whoa, a we still a win. We still a win. We still a win. A we still a win. Morning, mi Jules. So this morning we are cleaning up the graveyard for New Year's. Happy, sorry, Happy New Year's. And oh, shorty, a massive shout out goes to my subscriber. Sorry, I'm not even looking in the camera. A massive shout out goes out to my subscriber Tashoy, because I met her in Rick's Cafe and she was so lovely. She's beautiful and she's so kind. She bought us drinks. It was actually so nice to meet one of my subscribers. So if you ever see me on the road, you can always say hi. I won't bite. But yeah, Tashoy baby girl, Tashoy baby girl from New York, big up yuh damn self, because you is a real one. I love you, girl. You's a real one. But yeah, I just want you, everyone. Well, by the time you would have seen this video, it would have been January, way, way down, or even February. But big up yuh damn self. I hope your New Year's going wonderful. Big up yuh damn self. So look, everybody a clean, clean the yard. Clean, clean the yard, clean the yard. This is my great grandma here. This is me. Your grandma. Mi seh dear sir. Peter that man, she know. Mommy, let me chop. Mommy. You know what I mean, God? Mommy. Mommy, let me chop. Who mash it, you think this is? Sharon, man. Why yuh see that? Look over here. A dem here now, gi mi a chop, mommy. How yuh chop? No, mi give her, she ask mi how yuh chop. Yuh have to use the, use this chop machine. No, man, it force him a go with the car, come back round now. Watch your style, man. Put down the stick fish so the machine will come back. You know when I practice to eat with knife or fork? Okay, okay now. Put the spoon before, yeah. Yeah, chop now. So you bash it, it come back on you, yeah. You know Jamaican. No, Sabia. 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 You are a No work. Sabia. Stick very closer to your foot. No, mi nah lie, mi nah. Sabia seh it nah work. You see your man chop different. Hello. How many people you getting me pop, pop, pop? I know New Year night here. Hey. Uncle, where you going? So you done? So you done? That thing love, you know, when they call him Dan. Dan Fish. Mi wicked, mi nuh talk. What my man seh, my God, him nuh talk. Dan Spot. Okay, this is Dan. Hey, boy, watch yourself. You see, I wa go down inna yard and one day police come weh mi deh. You stay there, mi turn on mi back and dem see the, mi know seh dem look fi mi and seh, "A youth a different, you know, you know, real life fuckery." That's why you see mi even call to youth, you know, mi see mi hail dem, like, "Yo, so mi do a seh," mi nuh see point upon nobody. So mi like, mi used to hot-headed like how mi younger boy talk about guns. So mi like guns, like gun inna Nassau, man. How would you tell me? Mi live at Trinidad. Mi live at Trinidad, which bloodclaat part inna Jamaica bad like Trinidad. Marco. Marco tell mi seh one part a Bahamas too bloodclaat terrible, you know, Adam. Nah, man, I think Jamaica terrible. Because what dem plant weed a Bahamas a lot, you see mi? But see, Bahamas now is a big drugs. Yeah, dem plant the weed deh pon the weed go and come. The weed good. Alright, cuz you see weed dem plant deh. Look at Miami, dem right deh so. Oh, yes. Yeah, it's too under, in the under tree exact. Nothing nuh go so, nobody nuh do dem, mi seh, stop unu fuckery. Dem gone long time. How dem a born? How we born? Unu know what unu call bloodclaat, yeah, so if you bust it, nobody nuh deh now. Dem nuh know nothing about wah a gwaan so, lad. Nobody nuh deh so. Mi tell dem long time, dem nuh have a clue what deh happen. And things tell mi fi show dem that as mi go so. Things tell mi fi show dem that. And if dem nuh careful, might one a dem get one lick today out a one a dem sit down part. Dem we nuh deh over your head and lick your rascal. So mi a tell dem, but dem nuh know. Where your shoes? Nobody nuh inna this. Nobody nuh inna this. Man, it done a roll, you know. Oh, oh, oh. Pass on the color. Fool, fool people. Pull out this thing here, we there. Move up your back. All kind of dead from 80s. Dat deh pussy weh deh fi bust, yuh see, yuh see nothing. Congo worm. Nah, Congo worm, nothing inna it. Yuh know what I'm saying? Bare dust. Yuh think seh dem nuh show mi how dem do dem? A so we born back. And dem hold up and murder. Excitement. Yeah, man. Push it, come near mi, king get it. Watch it, watch it, watch it. Yeah, manage. Yeah, man. White man, ginger beer. Tabia. Hey. If Bush fuck himself, mi chop him up. Right. So you ask your man. Yeah. David, weh yuh a gwaan, mi brother? Wait! Aye, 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 aye. Aye. Listen, a stone from the waka just hit me. It's not an easy lifestyle. And the reason why I have on this glass is not for fashion, it's simply because the stones, the stones, dem want lick mi, yay! Yeah, you have, you have, you have, what's up? Right. Watch it, man. That's right. What? What? See dat picture yah so? A seh insult, man. Go yah so. Can't fucking lick yuh deh so again. And yuh still a see. Go left and right back deh. Everybody clean and fresh. The new year. Even our ancestors. Yo! Let me have a mustache. Watch out. Oh. Mi seh, Adam, yuh used to tie coolies right inna di kitchen. Mi seh, Adam, yuh see dat fridge deh? Right deh, so a bucket yuh used to put down and we a tie cooler. And girl, inna early morning now, girl, a fry chicken from 4:30, 5 o'clock. And sausage. And then, Ma Dixie, yuh can, we go serve bout seh 5:30 if we can reach a school. I think a joke. Mi can remember dem days, and girl, yuh stuck, we put fried chicken inna early morning, that's all. Tell mi, I tell yuh. And girl, yuh full with chicken fi go serve inna morning. Boy, already, yuh know. Yuh too swift. Mi love mi famo dem to mi. European land. What? I last lap, I walk, mi a walk for the Bow, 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 bow. Last night. Mi boy done. It over with. No, mi have two left. What dem a cake walk? Two yuh do already. Two yuh lick down here now. So weh yuh do? Go pon internet and see your result. Wanna use Turnitin? No, yuh nuh haffi settle in. No, man, yuh want sit pon di portal, go pon and check your results. See if yuh pass or fail. Big old pee kick up inna mi face, man. So yuh finish with, so why yuh have a minor, yuh know, done? Minor, minor. Bumboclaat. Couple more months. Not mi have mi boy. By semester, yuh done with school. What? Congratulations, Uncle Al. Yeah, man. We a go through, we a go through, we a go through. Everybody one time. My architect uncle. A three result mi have and mi have one exam fi go do now, boy. Every day mi check it, Ras. Boy, yuh tell mi seh yuh do it and yuh do it, Papa. Yuh do it, yuh do it. Yeah, man. Mi happy, mi happy, mi happy, mi happy. Check it, just check it. She kick up inna mi face. Mi done idiot. Bumbo! Mi know a feeling, mi know a feeling, man. What? When yuh pass, boy, tell mi seh man do it, yuh know. Feeling, man. Mi know a feeling. 'Cause I don't see it, yuh know. I tell mi, I tell yuh, don't see it, man. 'Cause dem ask di man, dem ask di man sick over there, 'cause well, definitely when yuh hear dat, yuh know seh don't see di people a look down fi yuh name go through. I expect yuh nah go through. Yuh see mi? And di man tell mi seh, yo, yuh done, man. Yuh done fi true. So yuh done, dem two now, yuh done, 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 done. Semester. Qualified architect. By summer. Not an architect, mi a do construction management. That wicked architecture. So this rich architect? Oh, Jesus. But seh mi have levels to that already, so mi nuh need fi excel now. Yeah, mi also think a di higher levels yuh going at it. That's why dem seh mi fi do construction. Oh, fi finish top it up now. Oh, wow, wow, wow. So yuh draw it, yuh map it out, yuh plan it, yuh can build it, yuh can build. Estimate everything. Dem can't pay mi, boy. Yuh waan chop all a England yah now? Man. Waka, waka. Never, never, never. We don't fuck around with these Babylon. Man, yuh heavy God, yuh heavy. Him seh man nuh God anymore, him heavy and God. Not anymore, Denise. I threaten dem lot of time to tell dem that. I look at the tell again. I'm bigger than bloodclaat God, Denise. I'm bigger than That's an entire book right there that Yeah, man. I hear is bigger That's an entire book. Bloodclaat God, Denise. But yuh haffi know weh him a seh fi understand. Yeah? Entire book him just seh. Yuh ever hear about 11teen? No, sir. Okay, speak as I speak. They're bigger than bloodclaat God. Yuh ever hear about 12teen? Well, he have to, as that, read it, as I say. No, sir. No, sir. No, sir. I'm big. Don't believe I'm normal. Mi nuh see no normal. No, little bit think yuh normal. Yuh see when mi do Bahamas deh so? Mi mention that 90 farm too, no? Mi a fuck a drugs dealer gyal inna Bahamas. Wicked bloodclaat like. If mi nuh have big bodyguard. How about you? Huh? How about you? No. Yuh know how long mi want pasta? No, friends, my friend. I try to talk to my friend, but mi nah get it. No, mi need. My friend, man. Yeah. Oh, God. Mi don't know, dairy. Egg? No, mi seh my friend. Take away the big shirts, the tattoos, the sweatpants and Vans. Okay, I don't wear no makeup, no purse in my hands. My resting bitch face is mistaken for the mean girl. But what if I told you this Lift it up 'cause yuh youth. Go, Uncle Fabian. Yeah, muggling a gwaan, dad. Mi nuh got nothing to put on, dad. Ah! Don't take mi on a pan. Yo, Tusi, stop it chatting. Yuh chat too much sometimes, man. Uncle Bleach, get your shoes. Hey, girl, yuh see seh mi nuh have nothing, so yuh nuh fi fraid a mi. Flatbridge, mi come from Flatbridge. Flatbridge and yuh hear? And a girl alone come from Flatbridge. Flatbridge, yuh have a beer, yuh have a phone, yuh have a video. No ice. Yeah, yuh gotta wash the tire dem fast and that's all, and the bumper. Watch the way gone. Hurry up, Dan. What mi do? Dem tell yuh what fi do with yuh mouth and people use it fi other things, so. Yeah, they got nothing to eat. It is dirty, dirty. Come and see your foot. See the special feet. Mi cannot see your feet. Yeah, mi zoom in. Yo, now. If yuh ever step on one baby, kill him. No, Jason, your foot, come, put your foot next to him. Wait, wait, come and think that. Oh God, look at the comparison. No, Papa Jesus. Almost deaf. What you say? Yeah, yeah, yeah. He seh, dem gyal a England. He seh, dem gyal a England want a man like him. Who tell you that? Who told you that? So I couldn't do what I said. You have a problem with it? Come, man, come. Yuh know, let mi see mi car, Tabby one. Tabby, I want change a burgundy. Yeah, orange in my room. Mi have one blue sparkly one. Mi have one blue sparkly one, I have one like this, Tabby. Good night. You ready? It's a different vibe to the ultra one. Here we go. He's gonna frisky. A chop, chop, chop on the phone. Yo! Doing that cornflakes. What, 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 yes, sir. What, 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 with my. Ready, ready. Yeah, yeah, yeah. Come on. A cold afternoon. Body has to snooze. Peace up, peace up. It looks like it's getting to that point right now. Oh, we put the clock. Oh, we put the clock. Ladies and gentlemen, let's go. Let's start the countdown in 10 seconds. Let's go. 10, 9, everybody. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Bust a block, somebody now! Bust a block! Happy New Year! Happy New Year! Ultraviolet 2018! 2017, you can kiss my black ass. We now in 2018. Big up yourself, Tina. 2018. Hello. Long time dem a try bring mi down, and not just now, from mi very young. Chat mi every day with dem funny tongue. Dem a watch mi pon di telly now. Dance inna Jamaica, mek a name. Signal di plane, signal di plane, signal di plane. And we say family. Jesus Christ! I wish it gone, I wish it gone so long, I wish it gone. Remember when you tell mi you a go cut pon di plane? Mi never know seh it woulda drive mi insane. Mi never know seh mi woulda stuck a Jamaica with a bag a loose girl with only you pon mi brain. Now di thing set away, start. Everything gone down di drain, start. You better come. Water deh inna mi, yeah. Give mi di best wine. Ooh, fire. Mek mi hear. No, sir. It scratch up bad. Mek mi hear. Next tune, next tune. Big bumper, but